Umntu ozala inkwenkwe akalali, umntu ozala inkwenkwe akalali, umntu ozala inkwenkwe akalali, umntu ozala inkwenkwe intsimba igobe, umntu ozala inkwenkwe ngumagayiva, umntu ozala inkwenkwe sisteri, umntu ozala inkwenkwe ngumagayiva, umntu ozala inkwenkwe akalali, umntu ozala inkwenkwe akalali, akalali, umntu ozala inkwenkwe akalali, akalali, umntu ozala inkwenkwe akalali, akalali, umntu ozala inkwenkwe intsimba akalali, umntu ozala inkwenkwe. Uzoqala apha uhlonipha, uba uhloniphanga apha endlini napha ngaphandle intlonipho ezibakho kuwe ndikuyekile. Kwazi ukhokhela ungalumkanga. Ubulumko ke buzala izinto ezininzi ezinophuhliso phakathi, kuncedakale nabanye abantu. Loo mntu ke yintloko leyo, ngoba wakuba nobo bulumko bokukwazi ukukhokhela uba ilida yahlonipheka. Loo nto kayizinze icelwa kuThixo, uyicela loo nto kuThixo. Ubulumko ubufumani noba buphi ubulumko, ubufumana kuphela kuThixo. Wakucela ubulumko kuThixo, uyakubhasela uThixo njengoba wenzayo kuSolomoni. Solomoni zange acele into ezininzi, wacela ubulumko kuphela. Kodwa uThixo wathi kuba ungakhange ucele ubutyebi, ucele ubulumko, wona zakubhasela ngobutyebi. Ha, kuza kwaziwana, asizukwazana ngentonga, asizuzibetha intonga, sizakwazana ngoYesu Kristu. Sibuze icebo lokubheka ezulwini balithini. Nditsho kuwe Bishop, nditsho kuwe Lux, uzondive kakuhle mntanam, uzivule ucela iindlebe zikaMoya Ongcwele, umve kakuhle uThixo ethetha nawe, ube nesimilo. Kodwa mntanam, indoda zizenzo. Kukho umntu othi phaa eBhayibhelini, ndandingumntwana, ndandisenza into zobuntwana, ndathi ndakuba yindoda ndaqala ndenza into zobudoda.